A nhw sydd heddiw wedi cadw'r disgyl i fynd. Ia, dych chi'n deud gwir. Mae o'n rhyfedd. Mae'r... Yn realiti bywyd. Yndi, mae o'n wir. Mae'n fwy o wartheg Henffordd dros môr na sy'n y wlad yma, does? Yn y stalwm, maen nhw'n croesi rhain ar y buchod Frisian Prydeinig oedd yn. Ac oedd. Ti'n cael fuwch ddu Benwen oedd yn fam fam dda. Oedd. A mae fe wedi i gweld nhw. A llaeth bryd sydd ar rhinweddau llaeth. Ac o'r hen laeth yn para pan oedd y llo'n tyfu'n i mawr, oedd dal i gael dipyn o laeth. Dal i gael llaeth. Yndi. Oedd o well na'r un cec yn y wlad. Yndi, mae o'n dydi, dei. Yndi, a mae'r... Dyna un peth efo'r bridiau cyfandirol yma, chymod, dydy'r llaeth ddim gynnyn nhw'r un fath. Na. Ac yr bridiau cynhenid ma'n dweud, yn bendant o hynny. A gallu di gael llo pwy faint myno ti, os nag eith ddigon o lath. Ceglin ddigon ti'n diwedd yna. Ie, mae o wir, yndi, yndi. Ac cyn lleied o ddyddiau mae'r anifel ar y ffarm. Gorau oll yn diwedd. Ie. Ond edrych ti cam rein yn symud wan. Maen nhw'n fryd sy'n symud yn osgeiddig. Ofnadwy, yndi. A mae'r cyhyrau yma, mae'r coesau ôl yma. Rhaid ti gael gwaelod hefyd, yn rhaid? Wel, rhaid chi gael dipyn o glun yn haid. Chymod, yn fanno mae'r lled mewn anifel fanno lle mae'r cig, yndi. A maen nhw'n uchod celyd, maen nhw'n byw allan, yn iawn. Dyma fe wedi galw nhw fewn. Fydd o'm yn hir y fanne, dwi'n meddwl. Tom Pritchard, ia. Ie. Tom Pritchard oedd buddugol yn y dosbarth yna, ie. Ie, dyn o Hirwaun di hwn. Mae bois wedi cribo'i gwallt cwti gwynion, ond nhw'n edrych yn wahanol. A bod ti ond yn gweld nhw unwaith y flwyddyn. Yndi, dych chi'n dweud gwir. Yndi, mae hynny wir, dai. Ie. O, mae yna hyd da yn y ddau na, what a teg. Oes, mae yna andros o hyd da yn y gyntaf, mae lle da ar y cefn hefyd yn does. Na nhw, er mae dwy oed nhw, ond o'n nhw'n ddwy deilwng iawn. Heffer neis iawn a teilyngu'r gwobrwyon. A dyna ni. Mae'r Calam wedi mynd trwy'r trydedd dosbarth bore yma. Dair dosbarth o heffrod. Ac mae rhai da i ddod hefyd yn y cefndir. O, yndi, oedd yr wan. Gewch chi wledd wan. Yr dosbarthiadau croesfryd yn cychwyn ar hyn wan a wedyn... Os da chi eisiau dianc adre i'r lle chwech, nawr yw'ch cyfle chi. Fatha na wartheg arbennig yn y cefn wedyn barod o fewn. Welwn chi wedyn.